Hallo Inuit, inurunartut pinniitsullu. Laamutsin pisisoqarniaraangat PayPal-lik akilistarpakka. Taa inuilaasa PayPal-liorneq nalusaramikkum taa pisisinnaanerlutik. Taa massak takutilaarniariga qanu PayPal-liortoqa sinnaanarsoq. Ernerngitsuarsuuq una maleqqissaagunassaarsi. Ila siullermik PayPal-allakkaanni ila. Taa tusqullerpaassua PayPal.com. Taa unanuissaaq sign up. Tookkum personal account toqqaursiguk una kalaallunaaniitsinnissaat qaamalaassuuq Amerikkamippuut Amerikas Greenland our personal account continue toaanni tarmuallaarnerlu tarmuallaaruukkum assimmassinnassaatit kuudi arfinillit takkua ukulungtortanassuat tortaruukkum ukua allaffisnuussappun email address atit nakkatit kuudissallu ungallakukku ungakuudissat assaqissaavanallallu taa unanuippat unatuuinnassua proportiungukkuit taavalu unallaqqasmaliinnassaarsi uanga sukkilitallinguutuussukka taa uani naqinneru uaniittut maleqqissaarluit ungallassappat taava unanuippat nationalitet tus kalaallunaaniikkuit Grønland una national ID-nummer Inuit adressin postnummer illuqarfiit Inuit taa unatoriarluu accepter og opret en konto den duussuit taava unanuissaa kimullerpaalluni kortit ikkutissavit kortnummer takkua saavaniittut 16 ungallassuutin kortillusuunersoq unga tassarsuutiluwa Mastercard-tiguvo udløbsdatoa saavanama allarqapput taulu kontrolcifra tunuani disi pingasut takallarukkit tilknyt kort tautus PayPal-taassaatit eller